Hichea shiur a ibol pau chu hile, shiur a kinei pa chu ahethem lou jeh a ham khat um jeh a tuni Terumah Umaasrot pa agom lam tah a bol ding beicha khen a hetna thei ding lampi in gong in katin. Safek tevel soma khat kipe kipe lou, ihet khan lou ahile abol dan khat ahi a, soma khat kipe nailou hoitah hi ho dinga abol dan um intin vetsahnan chiva. Nusach Hafrashat Terumah Umaasrot le Safek tevel. Hiche Safek tevel pa hi soma khat kipe kipe lou, example a suk ahilou le super lah a chu hon asei diu hi ahi chu. Abana chi um kit intin, Nusach Hafrashat Terumah Umaasrot le tevel vadai chi soma khat kipe lou hoitah het le example khat na hun lei bol hon hiche pa asei diu ahi chu. Tun chu ho si hi bazar a pat a chi thil hung kila si hi vele chun. Bazar a pat a hung kila a. Safek tevel ahi jeh a abol dan pa kan vetsah diu ahi. Example a mot hijat lah hi. Mot hijat lah vel a hiche, chi 1% le ijat ham kha kalah doh ahi chu. Example a chi, chen chia dinga hi hijat tobang kat doh ahi chu kakoi doh. Example a kufsa hijat na dinga, be hijat na dinga hiche teni kalah doh ahi chu. Ajo teng le grape chi hon lha ngai intin. Anavim a dinga, ijat lah dinga, khat le aneo deu khat kalah ahi ta kakoi ahi chu. To, tai koi jou teng le anusach pa sei ding, kichai ta chu, abol di dan pa, tun veleu hen. Mot na, hicheng sia dinga, mot hijat na dinga, hijat kalah doh kakoi ta chu. Be avel a, ijat lah a, kufsa ijat lah a hi, kufsa khat na kona, ni kalah doh kakoi ta chu, example a. Grape, ijat kalah doh kakoi ta chu. Ajo teng le, chiva dinga hi, ipi an che ham kahet he a. Ijat kalah doh kakoi ta chu. Hia chu abol di dan pa ta kalhe khan jou teng le agom pen chu, amasa ibol, ihil bang uva, suboi touboi umlou na dingin, anusach pa sei in lang le chun kichai ta chu tun. Chi kalha si chiva kakoi a, kasei, anusach pa kapat dei ta chu. Kalha si kakoi a, abona mun khat na kakoi tu ma jo teng le, kasei dei ta chu ta. אחד מ-106 כאן יישאר טבל, והיותר מאחד מ-106 כאן בצד צפון הרי הוא תרומה גדולה. כל מין על מינו, ואותו אחד מ-106 כאן ועוד תשעה חלקים כמותו בצד צפון של הפירות, כל מין על מינו הרי הם מעשר ראשון, ואותו אחד ממאה שעשיתי מעשר ראשון, עשוי תרומת מעשר כל מין על מינו. אם צריך מעשר שני, יהא מעשר שני בצד דרום של הפירות, כל מין על מינו, ויהא מחולל הוא וחומסו על פירותיו במטבע שאחד לחלל עליו. ואם צריך מעשר עני, יהא מעשר עני בצד דרום של הפירות, כל מין על מינו, ואם יש כאן רבע, יהא מחולל הוא וחומסו על פירותיו במטבע שאחדתי לחלל עליו. זהו, kichai ta chu. Ajo teng le chiva kiat doh si chu. Sakit okhel ham, polythene ham a ni ana chun lut ding. Chun lut ding. Chise pak jevel ham, ahilou le mun sa ding ham pak jevel ham khat na koi doh ding ta. Zeo kichai ta, chu chu bol dan pa gom pen.